أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Sesyukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala patah umur dia tepi kau. Hau macurum. Doa kah kongsiam, dempe kongsiam. Lebih-lebih nak kai. Dan tiga tepi kau atau dalam bulan Sya'ban. Bulan kong apa mulia. Bulan kong pupin tadai. Tepah tiukan ibadat reboh terai. Perlukan ibadat reboh terai. Dan jebla kong Allah Subhanahu wa Ta'ala pau hatum-hatum amal ibadat reboh terai lama thon nukan inan. Dan yahum ya bila gagel gai, Allah Subhanahu wa Ta'ala pau malaikat pau amal ibadat reboh terai mesu tempi gai. Dan gagel hatit, nan dia ke wajib, dan gagel bulan, nan dia bulan Sya'ban. Ini bulan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pau hatum tu amal reboh terai meng hathon kelama tan bulan ni. Ini jeng yang Rasulullah, entah hati lah Aisyah kala manyu yang hutim tarabah Rasulullah lu ya bulan Sya'ban ni. Menai. Jeng kem ya Rasulullah kala bulan Sya'ban ni ke manyu jeng asal bulan dal siam ke dak Allah Subhanahu wa Ta'ala pau no. Jeng kat kan pe Allah Ta'ala pau amal kat. Pau ung siam ke dak bah amal Nabi dia makan ini. Ke nan dia Nabi pung ta a. Oh. Nan dia Nabi Allah Ta'ala kan pe, Nabi kan pe Allah Ta'ala pau amal kat marki, nan dia ke kat pung ta a. Mana kat ke pung ta ngak siam. Oh. Ke amal a, amal sepat ke amal dak Allah Subhanahu wa Ta'ala pe pala lo. Dak Allah Subhanahu wa Ta'ala diam dia pe pala aing. Hang tim tau pe malaikat kot tra ya ke amal sembahyang sunat, ya ke pe nas sembahyang sepi, ya ke amal sedekah kakai. Maka tepih pala-pala nan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala cat tang pe malaikat. Ya kot tra amal ibadat tepi nan. Tetapi amal a ni ke Allah Subhanahu wa Ta'ala terdam mengkang ye malaikat makani kat yang perai palung pelain. Ke yo ta manusia na hau hai thala nyu otpot ta nyu trom dan nyu pegang nga amal tu lai o. Gara-gara ta manusia nyu contoh ka. Malah Allah Subhanahu wa Ta'ala hau perai semua ka o. Jadi Allah Ta'ala yang perai. Ke yo Allah Ta'ala nyu tal pe thau lam ta manusia hagang-hagang le. Ta manusia ni ngak kemdat lain. Ta su tu lai, sebab tu lai, ikhlas tu lai. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kat yang kemdat pahna perai. Ha, dan hang leu tong kang reboh bulan Ramadan dan pegang wa nak kai. Alhamdulillah, jeng malam ni hata mu tebak surah Al-Fil setelah teh, alhamdulillah, teh benta malam ni surah Al-Humazah. Ha? Surah Al-Humazah. Dan nyum teh tepan sembilan ayat. Kung aku nyoto di play Mekah. Ha. Surah Al-Humazah, Allah Subhanahu wa Ta'ala patut nyoto di play Mekah. Inilah kabar ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. Alhamdulillah, tiga hormat ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu betul majid Quran meng surah Al-Humazah makani. Jeng surah Al-Humazah Allah Subhanahu wa Ta'ala kan biar kan terai tiak tohong. Rang kong lek sak rang dan cicah rang. Nah, Walaupun ti witi sah kơtŏ, ti witi sah kơnao, ti witi sah tơngan tơkai, atau witi sah čơbô tơlah, ta tông čăm tơpi anŭn, đe ngă ƀơi manusia či čăp, rơkơ ngă manusia anŭn, ih lĕ, ăn ƀô̆ mơta, đe sa sơmdai đe ƀô̆ tơkai, đe sa tông vơ đe ƀô̆ tơkai, sifat đe ƀô̆ tơkai, đe sem ôh mă kơ anŭn, kơ Allah Subhanahu wa Taala pơtah tai gah kâo ngă yua anŭn mă kơ anai đe ƀô̆ tơkai anai. Gah kâo Islam mă kơ anai mơta sifat sem, mơta sifat thâo anai năm kâo, mơta sifat thâo iklan kâo, mơta sifat thâo kapia kâo. Allah Subhanahu wa Taala khăn pơai yua anŭn nah, khăn pơai tơpi kâo, khăn hŏ yua anŭn. Hŏ khăn pơai tơkai anai, ƀô̆ gah Islam yua kâo, ƀô̆ gah anai, ăn yua anai, wala anai, ƀô̆ gah tơkai sem tơkai lĕ tơkai, atau pơtah ăp tơkai, ti witi sah kông tơkai, tơkai pơtah ăp jơ̆ng, ti witi sah kông tơkai či čơkah jơ̆ng, ti witi sah kông tơkai lĕ jơ̆ng. Hŏ khăn pơai yua anŭn ôh. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Taala khăn pơjing pơai gah kâo kơjam tơkai mă kơ anai, tơkai čăk kơ, tơkai pơtŏ klei mă kơ anai. Lĕ ƀai pơai tơkai anai wai pơrha kâo, lĕ kâo, či čơkah kâo, tui điă sơmdai tơlah tơkai, čơbô tơlah tơkai, tơkai tui điă, anŭn mă ngă, ti mơta ti tông ngăn kai ƀô̆ tơkai, kơ ôh. Kơ Allah Subhanahu wa Taala mă kơ anai, khăn pơai tơkai thâo sơnơ̆ng khia, thâo sơpơr. Yua Allah Taala pơai tơkai thâo, gah kâo kơjam, gah kăn anai, anŭn yơh khăn pơai gah kâo kơjam mă kơ anai, thâo iklan gah kăn. Tơkai thâo pơai gah kăn mă kơ anai, thâo nao tuh pơnai pơtĕ, thâo nao đŏ, thâo nao mơyê, thâo nao mơyŭt mơyê gah kơjam. Đe ƀai pơai tai gah kâo kăn mă kơ anai, ñu hu kơna mă kơ anai, kơ anŭn yơh kơ djă hŏng gah kâo kơjam anŭn ƀơi. Tơkai kơjam anai, ƀơi lĕ ñu mơgah mơgah anai, gah kăn mơ̆n, gah kăn mơ̆n pô ñu tai sem, tơkai gah kơjam. Tơkai ñu mơsa gơnĭt gơnam anŭn pă gah kơjam. Tơkai mơsa ñu, ih lĕ, tông tơkai điă glang tơkai gah sang čơbô gah kâo kơjam anai gai. Tơkai ƀơi sĭn gah kâo kơjam ƀô̆ klih, gah kâo kơjam ƀô̆ pơmoh, gah kăn, gah kâo kơjam ih yua kăn, maka gah kâo kăn mă kơ anai ñu lĕ ta akơtao, atau ñu mơjai plai, atau ñu iklan tơkai, atau ñu kapia tơkai, kơ tơkai ao rơkơ sang tơkai, rơkơ yŭ yŭ tơkai ôh. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơai rơviêng gah kâo kơjam kăn anai, hŏ ƀai čai rơviêng tơmnĕ tơnŏng sifat kông jah anai, mă člŏng tơngŏ gah kâo phiă kơ sa kăn ôh. Kơ pơai tơkai anai thâo tông kâo. Nah, gah kâo kăn mă kơ anai thâo, ih lĕ, pơnai pơtĕ gah kơjam, atau gah kơjam mă kơ anai thâo iklan gah kăn mơ̆n tơgông pơai, grup ƀă ƀiă, ti witi sah anai, Allah Subhanahu wa Taala đa tơkai anai yơh. Yua anŭn surah Wailul, surah Al-Humazah mă anai, jing lĕ năm jai kơ kăn kăp. Jing mă anai ñu čeh đa jing anŭn yơh, lăm surah anai gah tafsir nao. Jing wailul likulli humazatil lumazah. Jing ƀă prai ñu hơjăt yơh lĕ. Pô khăm ñu lĕ čơlaka pơgông yơh, sơngăp gel gel agăng kông mơjai plai. Mơjai plai, kơ či čơkah ti gang. Tơkai anŭn tơkai thâo păng yơh, nah. Tơkai thâo păng yơh. Mă anai lĕ, či čơkah lĕ gang, kơ či sa gơ̆ng, či sa kơnai, či sa sifat, či sa akhlak, đa hŏ sem ôh yơh, lăm Islam tơkai. Yua anŭn jing Allah Subhanahu wa Taala pơmĭn tơkai, gah kông tơkai sifat yua anai, anai tơngŏ gah kah, gah kah. Allah Subhanahu wa Taala pơmĭn tơkai, anŭn yơh hăng čă pui nơrka. Hơjăt ti mơčŏp tih. Ƀăn tơkai pô tŭ atibai ƀăng asai ƀăng sat, đa ƀai pơai tơkai anai. Pĕ anai kơ anai mơta arăm lĕ, ô, pô tŭ lĕ hai, pô tŭ lĕ čơlaka yơh, gah kông mơjai či čơkah pơai gang, lĕ gang, ngă pơai gang ăn ƀô̆ mơta, ngă pơai gang, ih lĕ ăn tai čai, ngă pơai gang mlao, ngă pơai gang pơpă anŭn. Maka tông vơ tơkai tui rơjăk ƀô̆ pơnŭ tơkai, tông vơ tơkai tui rơjăk ngăn kai ƀô̆ tơkai, đa ngă pơai gang tơkai anŭn, maka pơnŭ anai yơh. Đa Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ plĕ kơmhŏh tơkai ngă azab mă tơngŏ gang anŭn wơ̆, tơngŏ tơkai gang lĕ anŭn wơ̆. Nah, anŭn wailul likulli humazah. Alladhi jama'a malan wa addadah. Hai, gah kông kơ lĕ sa gang, či čơkah gang. Walaupun mơnă ƀô̆ gang, walaupun kơtŏ gang, walaupun tơdiă sơmdai, walaupun tơdiă ngă kai wơ̆t kah hơpă ta ngă mơta tông tơ̆ čai mơ̆ sem ôh, đăm ƀai pơgang či čĕp, mă anŭn či čĕp đĭ đua, đĭ kơ čăm kâo pơsala kâo lĕ, đư gang nah. Ngă pơgang tơ ăn tai tơngŏ tơkai. Pô nuih tơpi anai yơh. Tơkai pơđĭ pơnai tơpi anai yơh. Đa Allah Subhanahu wa Taala ham. Kơ Allah Taala, alladhi jama'a malan wa addadah. Hai, anŭn yơh phong agăng kông ñu tơm čăp ai kơ rơbah ñu. 12 jao, 10 jao, 10 jao. Hă? Ôh tơhă lĕ, ñu lô, misalnya ñu lô. Ôkê, mơnơ̆ng, hơlŏ 10 hơta nao, lăn 20 nao, sang villa klâo pă rơbĭ nao, 12 jao, sang anai, hă? Bih kâo, sang anai nư kâo, sang anai čô kâo, lŏ anai, anai. 10 jao, 10 jao. Hui kơ ƀăt ƀơ̆ng, tơkăp ar ƀô̆ tơkai, sang anŏ tơkai, lăn tơkai, hui pơ anai nĕ, nư anai mơ̆ lô, rơkâo hui pơ tih nĕ, nư tih mơ̆ lô. Tŏ jao tơkai ar ƀô̆ tơkai, tơm pih. Nư čar ƀô̆ tơkai. Nah, tơkai lô mă kơ anai tơ̆ tŏ jao tơkai ar ƀô̆ tơkai. Jao pơ anai, lŏ anai đơ anai, lŏ tih đơ tih, ƀô̆ anai đơ anai, ƀô̆ đơ tih, lăn anai đơ anai, lăn đơ tih. Akê kă anai kơ đơ anai đơ tih. Tơ̆ tŏ jao, 10 jao, jao. Đai sa kĭ, đai sa tơkai hô tơkai aơ lu mơ̆ kơnai, tơkai tŭ mư̆ pĭ bơliat ƀah tơkai tŭ khia tơngŏ tơkăp ar ƀah tơkai mưh đe ni. Čĕ tơ ni khia đe ni, atăm pioh ni đe ni, atăm pih ni đe ni. Tŭ yap lu yap, yap lu yap, yap lu yap, tơkai ar ƀah tơkai kông tơkai hô nă. Wa addada, yap lu yap. Iba, yah, ayat ti krao pô lĕ, yahsabu anna malahu akhladah. Pơ nă arăm ƀah ñu, ñu mưh sa, ñu mơta arăm lĕ. Ñu pơma lĕ, tơkai aơ tơpih mă kơnai nă, mưh ñu kolo kola, lu ñu kolo kola, pô ñu kolo kola, sa ñu kolo kola, lĕ ñu kĕ kă mơtor ƀah ñu, nư čar ƀah ñu, kolo kola. Ñu tŭ yap, ñu tŭ sơbai, ñu tŭ sơbăm, tŭ sơkhăm, hŏng tơkai aơ kông lu mă kơnai nă. Ñu lĕ, ngă ƀơi gŭp ñu ni, tŭ lŭm tŭn jai ni, amata ƀah jơ. Tŭ kăp ƀah jơ hôm ta ôh. Nă kăp kơña tŭ ni ni, lu tŭ ni ni, mưh pơiă lu tŭ ni ni. Čai pioh ôh, đih ngă lui, kơ ngă lui, ƀơ̆ng ngă lui. Mă kơ ñu tŭ pơma, ñu tŭ ah ang, tŭ jeh yôm, tŭ ngŏ tơkai aơ kông lu nă nă. Bă. Kalla, či pô lĕ. Kăn yua anŭn ôh. Kăn yua ñu tŭ pơma. Kăn yua ñu tŭ sơngka, ñu tŭ jeh yôm, tŭ ah ang lĕ. Tơkăp ƀah ñu ni ngă ƀah ñu kă amata yơh, tŭ tŭn jai ni. Hô yơh kŭp kruan yơh, sơbôk bap yơh hôm ta ôh. Đĭ ƀơ̆ng nă phai čui. Ƀă čang ngă kơ ôh. Ni či tŭ sơđi rơbôh sêtan. Đa Allah đa ñu, ñu ngă ƀah tơkai, ñu či pĕ tơkai. Đa ƀing ngă ƀah tơkai ni. Tai ƀah tơkai ni sơ̆ wơ̆t Allah Subhanahu wa Taala. Kalla, či pô lĕ, layumbadhanna fil hutamah. La, ƀlăm tơpah. Layumbadhanna fil hutamah pô lĕ. Ñu nă nă, găng akan hĭ pĭ nao. Găng akan hĭ ñah nao, lăm nơraka hutamah. Nă ñing Allah Taala tŭ khan lĕ. Čelaka sơmăp găng kông bơjai plai, čĭ čơgah, lĕ sa găng. Nă kơ ƀă nu lĕ, humazah, lumazah ni, kơ ulama ñu khilaf kơ lu. Sa lĕ, humazah, čĭ čơgah hŏng pô nuih, pô tha. Lĕ sơm đei ni, sơm đei teh, mơyai ni, lĕ gơ̆k ni, gơ̆k teh. Hŏng măt ñai nă măt siam ôh, ata tŏ mơnă găng. Lĕ ni, lĕ teh, đa ƀơi pơgăng păng, găng ƀiă ta, ta lĕ pơgăng thâo, lĕ ñu ni năn. Ôh, lĕ ñu ni ngă jah kia sa pô tơkai tŭ, mlơ̆k mơnă phong, lĕ ñu mơnă phong, ata tŏh ăp ñu mơnă phong. Đa ƀơi pơgăng thâo lĕ ñu ni năn. Mă kơ pŭ ƀah tơkai thâo gak sa kơ măn, mă hati sa kơ kơ lĕ tơkai nă pin lĕ hô gak sa, gak mukmin ôh, gak Islam ôh. Allah Subhanahu wa Taala ôh gak sa, gŭp tơkai gak. Pin lĕ tơkai gak sa, gak Islam, mơ̆ng gơ̆ng jah jah kia sa sa. Allah Subhanahu wa Taala ñu kơ pin tơkai, tơkai gak sa, gơ̆ng jah jing ƀah tơkai wơ̆. Akan nă jing lăng, kô̆ lăng, jing lăm pin lĕ sa wơ̆. Tapi hati, pin lĕ tơkai gak sa, hati jiran ƀah tơkai, đa sa ñu ta, gơ̆ng jah jah tơngŏ gŭp ñu tơkai pin ñu, hô pơai hai thâo, rơkâo hô pơai, ƀôdah ha pơai hai thâo, lĕ pơai hai thâo. Mă kơ Allah Subhanahu wa Taala akan nă kơ pin gơ̆ng jah jing ƀah tơkai, kông tơkai hô mơi. Gah nă sa wơ̆. Yua lĕ tơkai lĕ pơm, yua lĕ hati an tơkai jah ni tơngŏ ñu. Mă kơ Allah Taala akan nă ƀô̆ akan gơ̆ng tơkai ngă pơgăng kai, mơyai gơ̆ng tơkai ni pơgăng kai păng wơ̆. Ƀah tơkai akan mlă gah wơ̆. Yua kơ tơkai mơyai pơgăng hati an tơkai mlă gah nă gah. Jing, ti tua pô lĕ gah kông tơm tơkai aơ, pô tŭ jeo, lu jeo, jeo, lu jeo. Bơ ti klao pô lĕ, ñu mă nă tơkai aơ rơbôh ñu ni, ngă pơ gŭp ñu kơ kăl amata tơl mơ̆ng tŭn jai ni, hôm ta pơ nă sa kŭt kat ôh. Kơ yua kơ ƀôh tŭ aơ ñu lu, tŭ sơbăm, tŭ sơbai, tŭ sơkhăm tơngŏ tơkai aơ rơbôh ñu năn. Ñu pô lĕ kalla jai tơpă. Hơi ti pơman, hơi ti săng sai, hơi ti tŭ jeh yôm, tŭ ŭt kơtơm, gơ̆ năn čui, layumbadhanna fil hutamah. Năn yơh gơ̆ găng pĭ nao lăm nơraka hutamah teh. Hutamah teh. Jing pô su kơ, kŭ kơ ten tha la, kơ ñu nơraka hutamah ôn. Wa ma adraka mal hutamah. Jing pô lĕ, ten hơi Muhammad. Hơi thâo mơ̆n kơ. Kơ ñu nơraka hutamah năn. Anŭn pô su Nabi tơkai, tơtapi ayat ni kitab mă ti Nabi tơkai, kơ tơkai umat Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơpi kơ anŭn yơh, tơkai kơ kŭp hiăp aơ gai. Ôh kăn pô su Nabi lĕ Nabi pô Nabi tơkai phai ôh. Mă kơ tơkai umat Nabi ni neh. Mă kơ lĕ ngă hô ngă yơh sơm tơkai rơbôh Allah Subhanahu wa Taala ni ôh. Mă kơ tơkai kơ mơi nao lăm găng kơ Allah Taala kơmriêm čĕ pư nơraka hutamah nă gai. Tơtapi Nabi Allah Taala kơ trôm mă đăm ƀai pư Nabi năn neh. Hŏ kăn pơmĭn Nabi ôh. Tơtapi ñu mơta gơ̆ asbab rơbôh Yêsu ñu mơta tơ̆ tŏng gơ̆ rơbôh ñu gah kơ kơja, pô tơjă tơkai aơ rơbôh ñu, pô tơman tơkai aơ rơbôh ñu, aơ kơ ñu ni yơh. Hôm ta ôh, sơbai, ƀơ̆ng kơ, tơngŏ tơkai aơ rơbôh ñu. Surah ni Allah Taala pơtrun mă tơngŏ arăng nai mơ̆n. Tapi hŏ trun mă tơngŏ pơrai nai ôh, yua ñu ni kơ tu nati Nabi ôh. Nai ni Allah Subhanahu wa Taala pơtrun ayat ni, surah ni mă tơngŏ Nabi, đăm bai Nabi ni mjai khan sŏp sai tơngŏ arăng muslimin, tơngŏ muslimin, đăm bai ƀu thâo jol đơ̆ng lĕ. Arăng kŭm mta sifat jai ni nah, arăng Islam mta sifat jai ni nah. Allah Subhanahu wa Taala akan pi nyah nai lăm ka hutamah. Na'udzubillah min zalik. Či pô su wa ma adraka mal hutamah. Hơi thâo, hơi Muhammad, hơget ñu nơ̆r ka hutamah. Mă nai Nabi khĭn thâo, pô khĭn mjai lĕ hơi thâo kơ ni. Khă lĕ, hơi jak kham Malaysia lĕ, nơ̆r ka hutamah ni kơ či pui ha sa, đel sa hao, đel ƀơ̆ng, đel chap cheh. Đăm bai Malaysia tu pi, đăm mta sifat yom tu jak mă kơ ni lĕ. Tŭ khĕ ta jak tŭ ar ƀôh tơkai, tŭ man tŭ ar ni kal yơ nă. Pơgai ñu thâo lĕ, nơ̆r ka hutamah ni ƀơi. Ñu pơđĕ tŭ lai. Đăm bai Malaysia ni ñu mta sifat. Ta kăp pŭt tui. Ŭt tơm tui jeh tui, tơm plă gŭ, đăm bai hŭ nă pô Allah Subhanahu wa Taala ƀơi mơ̆n. Či pô khan lĕ, narullahil muqadah, năn jeh pui Allah kông găng pơtŏk. Masya Allah. Pui Allah Subhanahu wa Taala kông găng pơtŏk. Allah Taala pơtŏk biah, čĕ phong găng kông. Mjai plai lĕ sa arăng. Arăng kơ kơya, tapi kơya kăn lĕ sa arăng ôh, ni hŏ kơ tơmŭn surah ni ôh. Arăng kơ kơya, pô lĕ sa arăng, mjai plai arăng, či čah arăng, pô tui dia pô nuih, mta tung ƀuăt lah. Nah, sebab tu ngă mta tung, ngă ƀuăt, ngă lah, ngă ƀoi, ƀơ̆ng kơ đoi. Mơ̆ tui dia wĭ či sa đe ngă pơgang či čap, ngă pơgang mlao, ngă pơđiă tai. Wa al-lumazah, pô ngă bip niai. Ñĕ ñă ôh siam ôh, ngă gơ̆ ôh siam ôh, čăm kâo lĕ ngă gơ̆ siam ôh. Čăm lĕ ngă bip niai siam ôh nă arăng, đăm bai pơgang tih kơnong tơkai, đăm bai pơgang tih thâo tơkai lĕ ñu ni sa sa. Maka sifat tơntu ñu hŏ tơngŏ hai, ñu hŏ găng kông, mta tơm ao lô, pô tơ khĕ ta jak tơ ar ƀôh ñu, pô ñu mă lĕ ñu đe tui kơ ka tơngŏ tơm ao ñu ni. Năn pô tơ khăm biên tơngŏ gơ̆ phong jai ni mơ̆n. Hŏ khăn nao tơngŏ arăng kơ kơya mta, pô mgah mgah, pô ñu sat kah, pô tông Islam kơ ai, hŏ khăn či čah, tơm jai tơm pơmiên, kŭm riêm, tơngŏ phong arăng kơ kơya, jai năn ôh. Allah Subhanahu wa Taala mjai lĕ kŭm riêm arăng kơ kơya mă kơ ni, pô khĕ ta jak tơ ar ƀôh ñu, pô ñu mă lĕ tơ ar ƀôh ñu ni yơ, đa kơ ngă ƀơi gŭm ñu kơ kal hŏm ta lăm dunia ni. Jing pô lĕ kal lĕ, hŏ khăn jai pô hŏ tơ man tơ lĕ tơ jeh tơ ka năn ôh. La yunbazanna fil hutamah, năn jeh arăng pi lĕ phong ñu nao lăm ka hutamah. Pô su lĕ hơi Muhammad hơi thâo ôh, hơget nơ̆r ka hutamah. Narullahil muqadah. Năn jeh pui đa Allah Subhanahu wa Taala kơ tŏk biah čĕ phong năn. Allati tattali'u alal af'idah. Kông ñu chap cheh. Ƀơ̆ng tal nao tai boh phong ñu. Masya Allah. La ilaha, astaghfirullah wa atubu ilaik. Allati tattali'u alal af'idah. Kông pui ñu mă kơ ni nah. Nah, chap tơm cheh, nah ƀơ̆ng tal ƀeh đông tai boh rơbâo ñu. Năn tafsir lô lô. Jing mơnơ̆ng ulama lĕ, ƀơ̆ng đa tal tai boh, lơhôt đa tal lô mă ta đi kông, tơm chap cheh, lơhôt ping gŭp sa rơbâo ñu kơ. Ñu ƀơ̆ng đa tal pui gŭp sa ñu, tapi ñu ƀơ̆ng đa tal lăm tai ñu boh, ñu lô mă đi kông ñu, tơm ƀơ̆ng tơngŏ gŭp sa ñu lĕ kơ. Tơm ñu chap thâo tơm nă, thâo chap ƀơ̆ng tai ñu, tơm lô tơm mă đi kông ñu, tơm chap ƀơ̆ng gŭp sa ñu tơm pi nă kơ. Ni pui đa Allah Taala pơtŏk tơm ngăp čĕ phong gơ̆ kông kơya đel hŏ tơ ao lô pô khĕ ta jak, tơm pơma lĕ tơ ar ƀôh ñu ngă ƀôh ñu năn kơ kal amata. Hŏm ta ôh lăm dunia ni. Innaha alaihim mu'sadah. Fi amadin mumaddadah. Innaha alaihim mu'sadah, năn jeh pui nơrka kông arăng kơ ka tơngŏ phong ñu. Nơrka kông kơ kal arăng klă sô, arăng kơđai, arăng čĕ kơnah, arăng wă, arăng kă ñu. Čơnih čơnih azab. Đăm bai pơgai ñu ni. Thâo mơ̆ sa pơđĭ đô hăng pui hai, thâo mơ̆ sa nal hŏ kơ kă hai, arăng kơđah boh ƀăng hai, arăng kơđah kơ̆ng hai, arăng ngă săp băp yang tơngŏ phong arăng kơ kơya pơphĕt yom jai mă kơ ni. Innaha alaihim mu'sadah. Hŏ khăn arăng lui pă lăm pui pơgai ôh, kơ arăng kă ñu, kơ mơ̆ng kơ̆ng kông tah. Kơ̆ng kông tah, tơm nă kơđah hăng kơ̆ng, kơđah hăng ƀăng nă kơ. Tafsir mơ̆n lô, nă kơ lĕ kơđah pă ƀăng rơbâo ñu, hŏ pơphĕt pă ôh, tơm nă kơ lĕ kơđah pă kơ̆ng ñu. Hŏ pơphĕt mơkai, hŏ pơphĕt kơ kơ̆ng nă. Yua tơ lĕ kơ ñu kơ̆ng sa ƀu čĕ plan čĕ mal čĕ kơ đa čĕ ñă kơđah khăng kơp ôh, mơkai lĕ pơi, kơ̆ng sa rơbâo tơkai. Čĕ nă lô nă, tô. Nă kơ̆ng nă kơđah. Dan gơ̆ kă ñu kam kơ̆ng tah. إنها عليهم مؤصدة, makna gơ̆ kă kam hŏng kơ̆ng tah. في عمد ممددة. Nah, kơ̆ng gơ̆ kă kam hŏng kơ̆ng tah. Anei pini في عمد ممددة. إنها عليهم مؤصدة, tơbiă pia neraka anăn kơ gơ̆ kơ pkal ti ngŏ phŏng ñu. Kơ pkal, gơ̆ kă, gơ̆ kơđah ƀăng tơ kơđah kơ̆ng. في عمد ممددة, kơ̆ng gơ̆ kă kam hŏng kơ̆ng tah. Anăn surah anei Allah Subhanahu wa Taala khăm yai nao ti ngŏ gang kơ̆ng kơya đem tơ tui ao lu. Pơ tui ya tui ao rơbŏ ñu. Pơ ñu tui pơman tui yeh, tui ah lĕ tui ao rơbŏ ñu anei, ngă pơ ñu anei kal amata hŭm tai ôh. Ƀu čiăng ƀu rŏm ôh, tui ao kơ anei lu yơh, ƀơ̆ng pi ôh, đih ngă lui, đih ngă tui ao, ngă kơ̆ng lu tui ao. Ploh, mĕ mơ̆ng čarơ̆k phŏng, gang kơ̆ng kơya pơphĕt anei gai. Đel phŏng ñu tai tơ mjai tŏh ăp manusia jơmnuôn. Ŭ tơ lĕ ñu anei gang kơ̆ng kơya mta. Naih nia, klŏ mông kơ tơjuh ƀŏ mta. Tơtapi ñu iĕ ju lăm pă gang kơ̆ng kăn. Gang kơ̆ng pia čơ ñu, samơ̆ mta ngă ƀŏ mta, ang nao tui ao lu, ang lĕ kơya, ang nao sa ka hŏ tui ao grup ƀap yang, ploh tơkai ƀôh gang mơ̆ng kơ anei, mta kăn tơma jăt tơkai, atâo gang mơ̆ng kơ anei hŏ siam sĕ sŏ jăt tơkai ôh, ploh tơkai anei, lĕ gang phăng phăng ti mnao gang, nă, atâo lĕ kăl kŭ gang kơ đoi, hŏng bŭk nuih bŭk nuih bŭk kơtha đeo siam ôh, atâo hŏng đĭ niê hŏng siam ôh mnao gang, atâo tui wĭ thi sa nă đeh đel, walaupun hŏ ƀŏ khăm yơh lĕ, lĕ tơl ôh tapi lĕ či prjol, lĕ bơgei anei tapi bơgei anei măt, lĕ tŏ. Kơ či sa wĭ thi sa, tơkai mjai lĕ al-humazah gai. Atâo ngă đĭ niê hĭ hŭ. Sĕ sŏ atâo čarơ̆k đeo siam ôh, bơgei anei ƀôh, iĕ ƀôh tơ tơkai lah, pơmư̆ bơgei anei, năm mjai khan tê, ñu ngă bơgei anei, ñu ngă ƀŏ hơi čĕ anei, ñu lĕ hơi anei, anei tê ta. Đa ƀơi bơgei anei mơ̆n mjai tê, kơ či sa jơlan hŏng kơ anei gai. Ñu lu jơlan, ñu neh, al-humazah, al-lumazah anei kơ khăm jơlan. Či čkah lĕ sa gang, pơmat mơ̆ng nge grup ƀap yang. Đa Allah Taala ham mă tơngŏ tơkai kơ Islam hŏ pơngai nao. Pơh tơkai ngă yơh anăn. Hŏng sebab tơkai anei hŏ tui ao lu, tơkapot, yeh yôm tơngŏ tui ao rơbŏ tơkai, yeh yôm tơngŏ ƀuôn sang rơbŏ tơkai, yeh yôm tơngŏ ilmu. Đơ, kơ đa tơkai kơ̆ng hŏ lu pơh tơkai anei, lĕ sa anei tơngŏ gang, lĕ gah ti dia bŭk nuih bŭk tha rơbŏ tơkai, đĭ niê rơbŏ tơkai siam ôh. Maka pô ham tơngŏ gang anăn. Tơl pô pơmĭn lĕ Allah Subhanahu wa Taala akan لينبذن في الحطمة, Allah Subhanahu wa Taala akan pĭ phŏng ñu, nao lăm kơ, nao kơ lăm neraka Hutamah. Neraka Hutamah anăn kơ anăn yơh pô neraka či. Asa lơpĭ kơ̆ng đŏk tơ Allah Taala čĕ teng klă sô ƀăng đah, ƀăng đah kơ̆ng. Nă, kă gŭ ñu kam kơ̆ng tah. Đa ƀơi pơ ñu pă, đa ƀơi pơ ñu hŭ. Pi liê đah leng gŭ ñu mơ̆ng klah pô neraka, neraka rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala nao. Alhamdulillah, anăn jing mata ti ƀing čŏp yơh ai jên anei. Anăn samơ̆ tơ faedah surah anei kơ mơnơ̆ng faedah rơbŏ ñu anăn ti sa ñu Allah Subhanahu wa Taala pơkơmnăt gang kơ̆ng tơgŭ mơ̆ng kơpôt tơm pơlasan. Khăm či lĕ. Gang kơ̆ng ngă yơh anei, mta sifat yeh yôm, tơ tơkapot yơh anei, atâo lĕ sa yơh anei, atâo mta tơ ao lu pô tơ yơh anei neh. Pơ thâo tơ lĕ Allah Subhanahu wa Taala akan anei pơtơgŭ phŏng ñu mơ̆ng kơpôt wơ̆. Tơl jum dum jum gah amal rơbŏ phŏng ñu wơ̆. Anăn pơ ñu thâo lĕ, hŏ kơ lĕ, ôh, kơ anei hŏ tui ao lu kơ anei, kơ tui ƀơ̆ng bơngi tui ao kơ kah, kơ khual kơ ngă kơ ôh, hŏ kơ jên ôh. Lŏ tơ lĕ anei đăm ƀai đah tưn tai čê rơbŏ ñu, bơgei ñu khŏm ngă siam. Rơbŏ anăn pơ Allah Subhanahu wa Taala wơ̆ mơ̆n. Ti tơ ñu khăm ñu pơ ñu anăn ngă ti kơ, pŭ mjai đam, neh mjai plai gang, atâo čuh čă gang, či čkah gang, lĕ sa gang, tui jĕ, pŭ nuih tui jĕ, kai wĭ ka rơbŏ ñu. Dan faedah ti klâo ñu anăn yơh kơmriêm, Allah Taala kơmriêm, nă, gang kơ̆ng wai. Wai klei, wai kloh, wai klei, pơ̆ng ngă găp, yă tơ ao, kơ lĕ, tơ hŏ tơ ao, pô tơ wai klei, wai kloh, hŏng sebab tơ ao mơ̆ng kơ anei, tơ yă, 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 yă. Dan ti pă ñu anăn yơh faedah kơ̆ng atâo phŏt pơjot kơ̆ng khăng kơ̆ng khăng anăn yơh Allah Subhanahu wa Taala pơkhăng azab. Neh, mơ̆ng ngă apa azab kơ̆ng phŏt pơkhăng kơ̆ng pơđĭ. Yơh anei pui neraka Al-Hutamah kơ̆ng Allah Taala pơtŏk mơ̆ng lăm neraka, pih čĕ phŏng anei. Čĕ phŏng kơ̆ng či čah gang, čĕ phŏng kơ̆ng ya mơ̆ng kơ anei tơ yă tơ ao rơbŏ ñu, tơ ñu mă tơ ao rơbŏ ñu anăn ngă ƀơi gŭ ñu anăn kơ kal amata. Anăn mơnơ̆ng faedah rơbŏ surah anei, kơ tơkai, alhamdulillah, tơkai păng măt yơh tơl jol yơh, ŏng măt tơpih, ya kơ̆ng măt tơl ŏng măt tơpih kơ̆ng păng tơpih anăn, kơ tơkai jao huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, neh tơkai jao čih riêng, Čbui tơlah rơbŏh tơgai, neh, mta tung rơbŏh tơgai, sifat kơjah rơbŏh tơgai, đe tơ lĕ sai tu dia bŭp nui, tu dia anggota rơbŏh tơgai neh tơngŏ gang. Yua kơ hŭt Allah Subhanahu wa Taala čĕ tơgai lăm pui neraka Hutamah, đe Allah Taala pơtŭk mpih čĕ phong gao kŭm tơ sifat jani. Yua anăn tơng tah ni noh, mlam ni, surah Al-Humazah. Dan buat salah tu tơpă surah Al-Fil, tinggal ni tơpă surah Al-Humazah. Dan tơtai, insya Allah, tơjăp dalam surah Al-Asr. Neh, tơtông pi lia rơbŏh tơgai. Anăn tơng atah ni bŭp nui lăn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.